Kita tako ni dia tu penurunan 2,2. Nyanda termasuk Om Yong. Om Yong ya termasuk itu. Aduh, minta maaf, Om Yong. Faktor-faktor. Nah, kalau torang di Provinsi Sulawesi Utara ini, torang pe arah 20 tahun tu dia, ke 2045 itu, mo arahkan torang untuk jadi pintu gerbang. Oh, begitu. Pintu gerbang apa? Ha, pintu gerbang Indonesia ke Asia dan Pasifik yang maju dan berkelanjutan. Kong torang mo bangkit bagaikan seekor kupu-kupu. Kaluar depe pila-pila. Odo, gaga. Dia terbang tinggi. Kong tarbang tinggi. Jangan kaluar pila-pila kong nya tarbang. Susah juga. Halo, Om Yong, ada di mana dia? Ore, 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 mar nanti no, Embo mo tanya. Ini ko Embo ada mo baku dapa ini deng Pak Doktor Valentino. Dia, iyo, dosen dia, baru dia lagi tenaga ahli di, apa, di Pemda. Nanti Embo mo tanya akang itu, Om Yong mo tanya itu. Masa Om Yong so mo pigi di dinas mo pi tanya kalu Om Yong ini masih miskin atau so jadi orang kaya? Nanti ada Pak Dokter Valentino yang mo jelaskan. Maaf ini Pak Doktor. Ini Embo pe tamang ko ini dia, depe nama Om Yong. Dia ada lia kata, ini torang pe daerah ini dia, depe angka kemiskinan so turung kata. Itu berita. Mar Om Yong bilang, Om Yong pe hidop babagitu jo terus. Babagitu. Kira-kira bagaimana ini, Pak Doktor? Torang atasi dulu ini. Luar biasa. Embo pe tamang ini. Ini mo bikin jembatan kok, jadi mo bikin jembatan, toh? Mo bikin jembatan antara tu, toh, Om Yong da alami dengan tu di atas kertas, da turung. Nah, memang itu menarik. Iya. Ini, Embo. Ore, ore. Co lia bae-bae. Torang itu katu memang secara, ya, by data katu kan, di torang dari BPS. Memang betul dang, turung. Betul. Turung tu angka kemiskinan. Depe angka. Ha, depe angka. Mar tu depe orang kurang mo tunggu nih, Om Yong mo rasa apa. Ore, ore. Coba. Nah, begini, torang katu so dari 2014, satu dasawarsa itu, torang pe tren baturun. Ore. Bayangkan jo, torang pe, kira-kira torang pe angka itu ada di posisi 8,62%. Oke. Gitu toh, di 2014. Ore. Kong sekarang katu di 2023 torang da terdata 7,38. Ore. Mar tu baru-baru ini tu Om Yong da dengar ternyata taturung. Oh, taturung lagi. Ya, taturung jadi 7,25%. Berarti itu tu Om Yong da lia. Ini kok tu ta mo bilang pa Om Yong ni dia. Karena itu dari tahun 2023 tu dia toh, Maret 2023 itu 7,38 tu dia. Ore. Itu ada sekitar 169 ribu orang toh. Ore, ore. Nah, kong sekarang dia turun 7,25%, itu berarti torang turun menjadi sekitar 2,2 ribu. Nah, kita tako ni dia tu penurunan 2,2 ribu. Nyanda termasuk Om Yong. Om Yong ya termasuk itu. Aduh, minta maaf, Om Yong. Faktor-faktor apa kalau begitu supaya torang mo kase tau pa Om Yong, supaya Om Yong mo tamaso di 2.000 orang yang so meningkat depe status dari miskin so jadi nyanda miskin. Jadi kita tako itu no katu Om Yong kasiang masih maso di 7,25%. Nah, torang mo bilang pa dia, itu dia, torang so musti melakukan apa ini, kegiatan-kegiatan yang sangat-sangat terukur. Nah, bagini kok masalahnya. Torang kadang-kadang ja bakarja to, torang karja sadiki, torang pe harapan minta nilai banyak. Ah, iyo to, dapa poin banyak. Nah, tu lebe soe lagi tu nya karja kong baharap banya lagi. Nah, itu tu gerakan alamiah dong bilang. Berharap, iyo to, berharap ni tangan yang tak kelihatan ni dia yang mo antar torang supaya jadi bagus. Nyanda. Seharusnya torang bekerja berdasarkan strategi. Embo, itu tu orang-orang di instansi, orang-orang di dinas musti tahu itu bekerja berdasarkan strategi. Bekerja berdasarkan strategi dan perencanaan. Bagitu. Kalau nya mo rencanakan, ni Om Yong nya maso-maso ni dia kaki kasiang. Nah, yang kita tahu di Provinsi Sulawesi Utara ya, dorang so rencanakan dengan menggunakan ini, ini lima asas kemanfaatan. Ore, apa tu dia? Coba, begini nih. Pak Dokter sebutkan. Yang pertama, tu dasar paling pertama nih dia. Ini tu mau menyapa tu orang-orang yang paling miskin. Ore. Yakni apa? Torang harus membuka itu atau memberikan atau mengurangi itu dorang pe beban pengeluaran. Ore. Karena kwa katu dorang jadi miskin karena apa? Dapa. Ele tu dorang mo bli dorang pe kebutuhan dasar no so nimbole. So abis tu. Iyo, kasiang. Coba bayangkan. Jadi depe ukuran kemiskinan bagini, Mbok. Torang itu misalnya disebut miskin kalau torang pe pengeluaran itu nyanda lebe dari garis kemiskinan. Nah, torang pe garis kemiskinan tu dia 490.000 sekarang. Nyanda riki setengah juta dang. Nya riki setengah juta. Nah, kalau dia pe pengeluaran cuma kasi yang 400, miskin. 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 Ore, ore. Nah, jadi dia depe pendapatan musti di atas 500 lah toh, 500. Kong depe pengeluaran kalau boleh tu kemampuan pengeluaran untuk kebutuhan-kebutuhan dasar, depe makang, depe pakean, depe rumah, depe itu toh, itu musti ya satu bulan itu musti ya di atas 490 tu dia. Ore. Nah, kalau dia kurang, miskin. Nah, rupanya ni Om Nyong ni dia, ja masih kaluar belum sampe, ya, belum sampe 490 no, kasiang. Jadi ya, musti sein pa Om Nyong, Om Nyong musti mampu kasi kaluar lebe dari itu. Ore. Oh, mar kita tau Om Nyong so mo balas pa kita. Ya, bagaimana masih kaluar? Ambil dari mana? Depe maso. So kaluar samua ini. Begitu. Pak Dokter ini kan, Embok dengar-dengar, banyak terlibat juga dengan pemerintah, mulai dari dorang susung, dorang pe program pembangunan, apa, perencanaan pembangunan. Nah, sekarang ini Sulawesi Utara ini ada, ini diarahkan ke mana sebenarnya ini pembangunan ini dia? Oh. Embok suka tahu ini. Ini torang sementara odo membangun sejarah ni dia, Embok. Sejarah, eh? Ini nya main-main ni dia. Apa torang mo Embok le musti merasa bangga ni dia, karena torang sementara berada di masa di mana torang ini mo mengatur itu torang pe perencanaan selama 20 tahun, Mbok. Bayangkan. Nah, selama 20 tahun ni dia, torang pe pembangunan ni dia kan musti dirancang, sama deng ta da bilang tadi tu. Kalau nyanda dirancang, torang mo bergerak alamiah ni dia. Nah, yang paling menarik di torang pe perencanaan 20 tahun ni dia, yang dorang ja bilang itu RPJPD, Rencana Pembangunan Jangka Panjang. Oh, jangka panjang. Jangka panjang. 20 tahun tu dia. Oh, ore. Kong 20 tahun ni dia mo dibagi 5-5 tahun. Jadi mo ada ampa periode, setiap periode 5 tahun. Ore. Nah, ni itu baku sambung samua tu 5-5 tahun. Musti baku sambung, musti baku sambung. Kong diarahkan ke mana ni dia? Depe arah tu dia itu no tu torang ja bilang visi. Ha, sama dengan di nasional. Di nasional itu tu arah tu visi tu dia to. Nasional itu torang pe visi Indonesia Emas to. Jadi generasi emas, Indonesia Emas, samua itu. Nah, kalau torang di Provinsi Sulawesi Utara ini, torang pe arah 20 tahun tu dia, ke 2045 itu, mo arahkan torang untuk jadi pintu gerbang. Oh, begitu. Pintu gerbang apa? Ha, pintu gerbang Indonesia ke Asia dan Pasifik yang maju dan berkelanjutan. Itu depe ciri. Dari segi apa ini? Dari segi depe letak, torang pe daerah ini secara geografis atau apa dorang bilang itu dia? Bukan main. Rupanya belum terlalu, so dengar-dengar mar belum terlalu mengerti. Pak Dokter yang musti kasih mengerti. Bukan main ni Embok ni dia. Embok pe pertanyaan memang menyudutkan. Kapan jadi gerbang? Gerbang itu kan biasa ada di muka. Ada di muka. Ada di muka. Coba, Pak. Jadi secara torang pe geografis dan torang pe letak di bumi ni dia, memang torang di, ya, memang etalase torang. Nah, masalahnya kalau pintu gerbang ni dia, seharusnya kan torang mendapatkan banyak, odo, musti gaga pintu, orang mo lia dari pintu, orang mo lia lebe dulu. Kalau orang lia ke sana tu, langsung dapa lia, aduh, berat ni dia. Iyo tu, semua langsung dapa lia. Kage le ini, penduduk miskin le terlalu banyak kata. Karena musti diperlihatkan bahwa torang itu punya pembangunan yang luar biasa. Nah, itu dia. Jadi memang strategi pemerintah untuk membangun itu, memperlihatkan bahwa torang itu memang pintu gerbangnya Indonesia dari sisi Asia dan Pasifik. Cuma itu no, Mbok, jang kage ini torang cuma bangun-bangun pintu gaga, nintau di dalam. Toh? Iyo. Jadi tu pintu gerbang tu dia musti bagus, mar torang pe bangunan dalang le musti indah deng kuat. Jang cuma tu pintu tu gaga pe maso, ele tampa dudu nya ada. Ah, itu tu bahaya. Ini kalu Embok dengar ini memang gaga skali, ideal dorang bilang, ini perencanaan yang dorang Pak Dokter so beking, baru yang, apa, pemerintah mo kase bajalang ini dia. Ah, cuma Embok pe pertanyaan ini dia, ini masyarakat yang mo terima ini sasaran ini pembangunan ini dia, bagimana? Apa disiapkan juga? Bagimana mo siapkan ini masyarakat supaya torang misalnya Embok deng Om Nyong deng torang pe tamang-tamang boleh mo, kalu skarang ini kan Pak Dokter so mo jelaskan, sementara jelaskan, torang mungkin so mangarti, akan mo jadi mangarti. Nah, kalu so mangarti, apa yang torang boleh terlibat kira-kira? Ah, mantap. Ah, Embok pe pertanyaan tu dia bagus skali. Mengapa? Torang so rencana gaga. Ini depe ibarat ni dia, pemerintah cuma bajalang sandiri, masyarakat nyanda dukung. So rencana gaga, pemerintah bajalang sana, rakyat nyanda, no. Pertanyaannya, sapa tu torang mo jadi tujuan dari samua torang pe perencanaan ini? Dia sapa? Kalu nda rakyat. Kage cuma tertuju kepada pemerintah saja. Ah, itu nya nda adil itu. Jadi musti bagi rasa sama-sama. So, itu samua ni perencanaan ni dia perlu pertama pentahapan-pentahapan. Dan ni pentahapan-pentahapan ni dia harus melibatkan masyarakat banyak. Jadi katu musti torang sosialisasikan. Torang pe, nah, ini kita senang karena Embok ternyata jadi memang salah satu orang yang Oh, Embok semangat ini dia. Yang penting Pak Dokter garda terdepan. Nah, iya, kasih mengerti dulu, disosialisasikan. Nah, itu no. Nah, Mbok, ini yang kita rasa tu masyarakat musti tahu. Karena ini le musti pemerintah le musti tahu. Karena jang kage dorang da susun kong dorang to, tidak selami dan hayati. Nah, dorang musti tahu juga, yakni apa? Bo, ni perencanaan ni RPJPD ni dia beda deng perencanaan-perencanaan sebelumnya, Bo. Oh, beda, eh? Apa beda, beda tu dia? Dulu, waktu torang babeking RPJP, karena dia rencana pembangunan jangka panjang. Panjang sekali. Sekali. Nah, lengkali tu visi tu dia memang dapa rasa mimpi sekali. Rupa dang kalau depe bahasa puitis dang rupa asa yang tak kelihatan. Ah, gaga ini dong bahasa kemain ini. Dang ini. Memang musti belajar itu bahasa-bahasa yang bilang sastra itu dia, ya. Jadi katu, lengkali nyanda terukur. Jadi setelah torang selesai ini 20 tahun, yang penting tong bilang sudah selesai, jang tako, torang so selesaikan. Mar nda ada tanda-tanda, nda boleh torang ukur, nda ada depe indikator. Nah, sekarang ni RPJP ni dia dapa tako, Bo. Tu visi tadi tu ta da bilang tu pintu gerbang gaga tu dia. Dia mo diukur dengan tu dong bilang itu indikator sasaran utama, Mbok. Bagaimana itu? Sadis, Mbok. Memang so sampe atau nyanda depe sasaran? Jadi di tiap periode, ada ampa periode dia, setiap akhir periode, bahkan setiap tahun, Mbok. Setiap tahun. Dapa ukur. Dapa ukur. Napa depe indikator, napa depe target. Contohnya? Nah, contoh. Contoh. Kemiskinan. Supaya, iya, tu, tolong masuk di kemiskinan ni, Om Nyong tadi. Supaya torang se sambung terus kata tadi Om Nyong. Supaya kalau Om Nyong belum tamaso di ni, 7.000? To, ni 2,2 ribu yang da turung to, yang so bukang miskin lagi. Harap tahun depan ni Om Nyong komang so mo maso. Iya to. Jang ini kelihatannya Om Nyong maso di 7% terus kasiang to. Jadi ya. Nah, ini dia tu kemiskinan, contoh ya. Jadi sekarang tahun 2024, kang. Tahun 2024. Torang itu dari 2023 ke 2024, torang da rencanakan, tong da target ini. Torang itu musti turun sampe 7,25% atau sampai 6,80%. Oh, ternyata? Ternyata. Ini perencanaan ini kita, so itu, ini perencanaan yang beking Bappeda katu, to, mar katu Bappeda provinsi, kong samua musti ada Pak Dokter di situ yang depe tenaga ahli. Ada katu torang pe masukan teknokratik, teknokratik itu tu dari sisi akademisi, to. Tanpa ada urusan politis dan lain-lain, eh. Kemudian ada juga dari sisi birokratis, to. Samua se maso di situ. Depe itong-itong ni dia. Kita nintau kong ternyata pas skali, Mbok. Pas. Pas skali. Dapa tu angka itu? Dapa. Oh. Jadi di target tahun 2024 itu 7,25 sampe 6,80, torang skarang, Mbok, tercapai 7,25. Memang pas skali. Nah, jadi mar tetap disayangkan, no, Mbok, karena ni tong pe sahabat ni dia, Om Nyong nya taisi di. Iya, belum. Masih ketemu. Mudah-mudahan berikut. Basabar katu, no, torang, aduh, kasihan. Nanti diusahakan di perencanaan. Berikut. Embok pe pertanyaan ini terkait dengan apa, prioritas pengentasan kemiskinan itu salah satu, salah satu prioritas. Itu dorang bilang stunting. Nah, itu dia. Stunting. Stunting. Nah, boleh Pak Dokter menjelaskan itu? Aduh, boleh. Menarik nih dia, menarik nih dia. Ada depe tasambung nda itu dia? Aduh, tasambung sekali. Tasambung sekali. Ha, coba. Tasambung sekali. Coba, Pak Dokter. Tasambung sekali. Karena nih dia katu, tantu katu kalau orang miskin, Ore. Sedangkan dorang pe makang so susah. Susah. No kong tatamba anak bayi di bawah 2 tahun dan di bawah 5 tahun secara umum, mar secara khusus kwa ni di bawah 2 tahun, no dorang baru mo bli susu kasiang. Sedangkan baras so susah. Ore. To, baras susah, ikang susah, daging susah. Kong tong mo tambah susu. Baras paling murah, ikang paling murah, susu paling murah. Ah, itu dia. Itu pun setengah mati dorang mo bli. So, itu memang terancam sekali kasiang ni torang pe bayi-bayi ini dia. Kong sangat mungkin mo jatuh jadi stunting. Ore. So, stunting, iyo, stunting, kote depe nama. Stunting, iyo. Coba Pak Dokter jelaskan. Mar kita tahu katu Embok pe maksud depe cara batulis stunting. Ore, stunting kan, iyo. Jadi memang tajang nih, tajang, Mbok. Betul, Embok pe maksud depe cara batulis, cara batulis, iyo. Stunting. Nah, kong bagini, Mbok. Ini kok rata, dia banyak hal yang mempengaruhi itu, Mbok. Ore. Nah, dan setelah torang teliti-teliti di daerah-daerah, torang ja turung-turung ni dia, Mbok. Jadi, iyo, jang torang le nyanda bakunci di Menara Emas, di tampa perencanaan, kong torang nya, iyo, kong nda ja turung-turung, torang turung, musti cek sampe cuma tada turung-turung, nya pernah tabaku dapa deng Om Nyong. Nah, mar Om Nyong bebas, depe keluarga kayak, Mbok, bebas stunting dia. Nyanda ada depe. Ah, mar, ya, nah, coba Pak Dokter jelaskan. Nah, itu setelah ditemui di lapangan, bagaimana? Ternyata banyak pengaruh, banyak kemungkinan dang yang menyebabkan dia stunting. Memang tu paling rentan orang miskin. Apalagi tu dorang ja bilang, Embok, ini, Embok, torang le so tatamba satu diksi, satu kata yang indah, kata yang tepat, penggunaan kata. Jadi bukan cuma kemiskinan sekarang, Mbok. Apa lagi? So ada kemiskinan ekstrem. Oh, ekstrem. Dorang bilang, so miskin le kong susah malendong. Susah malendong. Susah malendong. Susah kong miskin malendong. Miskin malendong lagi. Iyo, aduh, jadi katu, jadi, nah, ni dua klasifikasi ni dia. Kemiskinan ekstrem, eh? Kemiskinan ekstrem deng kemiskinan. Pak Dokter baku dapa? Aduh. Ada, nyata itu. Kebanyakan katu memang kana di situ no orang miskin. Oh, mar, Mbok, ini tong bilang, ternyata nyanda cuma orang miskin dan miskin ekstrem yang ada stunting. Ternyata ada juga orang yang torang lia, ele depe rumah memang gagah skali. Mampu, ada televisi, ada HP, semua orang ada HP, ada motor, ada sepeda motor, ore. Kong depe pintu gerbang bagaikan memang pintu gerbang Asia Pasifik. Gagah. Berarti itu apa itu? Pengetahuan. Pola asuh, Mbok. Pola asuh. Iya, dorang bilang parenting. Eh, gagah skali. Oh, tajam skali, Mbok. Mbok pernah baca itu dia. Betul, Mbok, itu cara menjadi orang tua yang baik dan benar. Cara mengasuh. Anu, ore. Nah, sekarang kong setelah torang lia lagi, ternyata bagini katu, nyanda dorang sengaja katu, nya sengaja. Kadang-kadang kan tu anak memang kalau torang mo se makang, dong nimau makang kan. Ah, jadi ada, tahu depe, iyo, depe slak tu mo se makang pa tu anak. No, kong ada lagi. Ini salah satu temuan, Bu. Ore. Dia kasiang orang tua yang mapan, Bo, mapan skali dia. Bercukup. Mar kasiang dia musti iko satu kegiatan yang musti dia iko dang, musti iko dang demi depe profesi kasiang to. Depe kesibukan. Depe kesibukan. Ore. 2 bulan dia iko. Atau 3 bulan sto. Ya kasiang dia se tinggal pa depe orang rumah ni dia. Ore. Nah, ni orang rumah ni dia nyanda siapa-siapa. Keluarga sandiri. Ore. Cuma kalau tu anak bilang, "Ta nimau makang, kita cuma suka snack." Dong kase snack terus. Kanyang deng snack, anging samua. Nah, nda jadi gizi. Ah, kong jadi dia turun stunting. Dari nya stunting, dia turun stunting. Depe mama pulang, "Aduh, kasiang, tapi anak ni dia kiapa so stunting?" Ore. Nah, itu no tu salah asuh, tapi itu karena tu masalah parenting tadi. Nah, aduh, gagah skali kwa, Mbok. Ta mo pigi kwa di situ, Mbok. Ta mo pigi kwa di situ. Karena apa? Ternyata parenting itu bukan cuma orang tua, Mbok. Oh, deng depe sekitar. Sekitar yang ada di rumah, Mbok, supaya pada saat dorang pi karja misalnya, dorang pe parenting tetap bermutu. Oh. Sekarang, dari sisi apa, perencanaan, apa yang Pak Dokter dengan tamang-tamang ahli itu dia so beking, so rencanakan for ini stunting ini dia, ini stunting ini dia. Aduh, ni kita sanang ni Embok pe semangat. Ore. Karena mo karja ni stunting, ni kemiskinan ni dia. Boleh cuma pala deng kuntung. Aduh, kasihan, nimbole, kasihan. Musti malendong. Karena kalau nyanda, kalau umpamanya cuma pemerintah, kasihan, aduh, ndak mo jadi. Demikian juga Provinsi Sulawesi Utara. Provinsi Sulawesi Utara ini mengandaikan dan mengasumsikan tu kerja bersama deng kabupaten kota. Berani ada kabupaten kota babarat, rupa babrat. Aduh, kasihan. Aduh, bikin berat, lebih banyak stunting. Aduh, kasihan. Deng provinsi le mudung. Karena memang musti kerja bersama. Karena itu, jika kabupaten kota kuat, dong bantu kase kaluar tu anak-anak stunting dan lain-lain. Provinsi le akan mengakumulasi itu data yang baik. Torang da target di tahun 2024 ni dia. 14. 14%. Nasional, secara nasional ni dia. Teratasi itu stunting. Oh. Mar belum. Belum, belum dapa riki situ, eh? Nasional belum riki. Oh. Nasional belum riki. Karena itu da rubah sadiki depe target. Nah, begitu. Nah, tu kan nasional kan tu akumulasi dari capaian semua provinsi, provinsi capaian semua kabupaten kota. Toh? Nah, ni kabupaten kota ni dia tu untuk provinsi ni torang ya. Ni provinsi ni dia. Torang ni dia so berusaha, memang baku abis ni dia. Cuma memang ni stunting ni dia bukang karja sembarang. Karena apa? Torang se klar ni bayi stunting ni dia. Boleh jadi besok ada baru, Bo. Itu tu bahaya sekali, Bo. Jadi torang takage lagi, ih, ada lagi, ada lagi. Kong baru. Jadi tu tahapan itu untuk mengatur ni stunting ni dia, torang musti ada tiga tahap, Bo. Tiga tahap. Iyo. Ini gaga ini. Ini ta mo kase bahasa gaga ni dia, Bo. Jadi, nah, tu pertama adalah torang musti se ilang itu atau pastikan itu zero neo stunting. Aduh, gaga tu. Nol stunting baru. Kalau Embok mo Google di Google Translate, bagitu dia mo kaluar. Mar ta lia ini so di tu Google so di kepala ini dia. Mantap, ini Google-nya mantap. Jadi itu so nda ada stunting baru. Itu tu pertama. Nah, setelah torang pastikan so nda ada stunting baru, torang musti pastikan turung tu stunting, zero stunting. Oh, so dari nol, so nyanda ada. Itu tu nol stunting. Depe ke depan komang itu tu lebih mantap, yakni apa? Zero stunting in future. Nyanda ada di berikut-berikut masa depan. Masa depan so nyanda ada stunting. Nah, kalau torang mo lia tu stunting, kalau torang mo lia di dunia pe global pe data, Bo. Ni global pe data yang ada stunting cuma di Asia, Amerika Latin, Afrika, di Eropa nya terdata. Nyanda, dorang sambunyi tu data atau nyanda ada? Memang so nya ada. So nyanda ada. So nah, zero, itu, iyo, zero. Dorang so sampe tu torang da mimpi-mimpi, dorang so sampe. Dorang da mulai dari tempo apa itu dia? Itu program so lama kan? So lama, Bo. Torang boleh nda torang mo dusu itu dia? Jelas, Bo. Samua boleh. Apa tu nimbole? Cuma tantu katu nimbole, nimbole baharap. Toh, nimbole baharap toh, nimbole atau nimbole, iyo toh, itu tu betul. Nimbole cuma baharap, kong nimbole cuma babadiang. Musti kerja sama-sama. Kong dengan perencanaan yang tepat, jitu, dan kena sasaran. Ore, Pak Dokter, samua ada bae. Ini kan so jelaskan itu stunting tadi itu dia kan, Pak Dokter bilang berhubungan itu, dorang bilang kemiskinan dengan itu gizi, dengan itu kesehatan itu dia berhubungan sekali. Nah, sekarang Embok dapa inga lagi, mungkin ini berhubungan lagi, itu dia depe tingkat pendidikan, anu, tingkat pengetahuan. Orang kan kalau dorang bilang ada tahu itu masalah-masalah kesehatan, masalah-masalah bagaimana mo kerja, bagaimana supaya dapat penghasilan bagus. Kalau dia tahu, dia ada sekolah, dapat pendidikan yang bagus, dia gampang mo dapat itu dia. Nah, bagaimana ini Sulawesi Utara? Embok jaga dengar ada dorang bilang kabupaten paling rendah depe tingkat indeks pendidikan atau apa depe, ada depe indeks, depe istilah indeks pembangunan manusia. Ah, ore. Itu dia musti Pak Dokter jelaskan supaya baku sambung ini torang pe cerita ini dia. Kita terharu deng ni Embok ini. Bo. Ore. Kalu ngana sadar ni dia, Mbo. Ternyata? Ternyata tu ngana ada babacerita deng kita, Mbo. Samua ni dia menyangkut apa? Samua ni dia menyangkut pelayanan dasar. Pelayanan dasar itu pendidikan, kesehatan, kesehatan, sosial, kemiskinan. Mar itu kena, Mbo. Memang tiga ni dia tu pelayanan dasar. Nah, itu juga yang memang tu provinsi deng kabupaten kota musti beking. So itu tu dorang ja bilang tu standar pelayanan minimal, SPM. SPM. Apa itu? Oh, so ini tiga ni dia termasuk. Termasuk katu dengan Trantibumlinmas, itu tu keamanan, ketertiban, itu masuk. Karena bagaimana le torang mo hidup sanang to? Kong nyanda aman, kong, sudah. Mar ta mo bilang dulu ni, satu hal tentang kemiskinan, satu hal tentang stunting, kong ta mo maso di pendidikan. Oke. Ore, ore. Sebelum maso di situ, supaya torang dua gaga, lebe gaga de pe cerita ini, Embo mo minta dulu torang kase segar sadiki ini leher. Sebenarnya ta so tunggu dia. Kenapa dia? Terima kasih. Pak Dokter, aduh, cocok ini. Odo, gaga. Warna itang begini, aduh. Odo. Ini pasti. Kita terharu kembang di sini. Mantap. Terima kasih banyak, Mbo. Torang coba dulu ini. Mo coba? Ini, torang coba dulu supaya lebih gaga. Toki-toki. Oh, tos. Oh, ore, ore. Aduh, gaga ya. Ah, gaga. Kita sadiki malam mo jang babunyi. Ah, itu musti begitu kan, kopi ini dia dorang bilang bukang diminum, anu, diseruput. Diseruput. Ah, diseruput. Sebelum torang seruput ulang, Pak Dokter jelaskan dulu tadi itu indeks pelayanan apa, sederhana apa? Standar pelayanan minimal. Ah, minimal. Ore. Aduh, kita ada ini pe seruput ni dia. Langsung terinspirasi satu hal. Ore. Itu memang seruput musti ada. Ore. Karena di ujung seruput ada ide. Ah, iyo to. Ah, begini. Ore. Tu tentang apa yang torang da beking di kemiskinan. Nah, provinsi plus kabupaten kota, dan kita harap kabupaten kota ini musti beking. Ore. Yakni apa? Torang laengkali ja kase gelontor dana banya, mar laengkali nya ja kena sasaran. Ore. Nah, skarang di-push supaya torang lebe kena sasaran. Ore. Nah, menurut kita, torang pe penurunan kemiskinan juga karena torang pe strategi itu tepat. Karena apa? So musti ja se kaluar tu bias-bias dengan tu hantu-hantu dalam data. Oh, cuma supaya pimpinan bilang, "Oh, bagus, kase data, kase data bagus, data bagus, bagus samua." Misalnya toh, saudaranya pimpinan desa dan misalnya tu dorang samua tu maso, tu kapala jaga pe sudara tu maso, bahaya. Padahal dorang misalnya nyanda. Seharusnya katu tu Om Nyong misalnya tu tamaso di data itu supaya kena sasaran. Nah, itu yang provinsi da push. Musti ada dong pake istilah pemurnian data. Kong klar tu dia, setiap kabupaten kota le musti beking apa itu yang disebut dengan rencana penanggulangan kemiskinan daerah, RPKD. Itu musti beking. Nah, semua kabupaten kota musti beking supaya dong pe perencanaan tepat. Dorang pe sasaran mantap, supaya dia punya hasil efektif. Bagitu, musti ada. Kong ni stunting ni dia, provinsi beking itu kompetisi. Depe maksud supaya apa? Torang kok kalau berkompetisi rupa bapaksa semua to supaya tampil gaga to. Mo kase balomba ni orang-orang stunting atau nyanda, bagaimana? Tu torang mo se lomba adalah depe tu orang mo atasi, kinerja. Pemerintah mo atasi, pemerintah kabupaten kota mo atasi. Bagaimana dorang atasi tu dia? Sapa yang lebe capat, lebe bagus, lebe capat, lebe inovatif. Itu no tu torang ja nilai. Dan ternyata ini kabupaten kota berlomba-lomba. Ada yang so baku, pokoknya torang besok semua, tahun depan semua nol stunting. Nah, jadi memang itu katu no. Nah, sekarang tu pendidikan. Provinsi pe capaian, Bo, torang konsisten nae. Oh, konsisten nae. Konsisten nae. Provinsi. Provinsi ni dia. Sekarang torang berada di posisi indeks pembangunan manusia di angka 74. Jadi dia ada ampa, Bo. Ada ampa. Yang pertama pendidikan, Bo. Pendidikan itu yang diukur adalah tu angka harapan lama sekolah. Nah, berapa lama dia sekolah? Atau itu harapan lama sekolah itu kong itu termasuk le dengan depe bangunan-bangunan infrastruktur yang gaga, Bo. Jadi bagaimana torang mo harapan sekolah sampe 12 tahun kalau tu, iyo, kasiang to. Kong lante. Iyo, jadi musti dengan depe infrastruktur bagus. Nah, itu yang diukur di harapan lama sekolah. Kong tu rata-rata lama sekolah tu berapa lama dorang sesuai dong pe umur di sekolah. Ore. Nah, kalau provinsi kan SMA. Ore. Kalau kabupaten kota, dorang dari PAUD sampe SMP, toh. Nah, itu dorang mo ukur. Ore. Nah, torang pe rata-rata lama sekolah sekarang so menyentuh angka 9 tahun lebe. Berarti kelas 3 SMP so lulus. Nah, sekarang torang ada di, torang so tanae, Bu. So nae. So SMA kelas 1. SMA. Mar belum lulus dari SMA kelas 1. So banae so sampe di SMA kelas 1. 9 tahun lebe. 9 tahun lebe toh. Ore, ore. Mar belum lulus. Ore. Nah, dia lulus kalau umpamanya 10 tahun. 10 tahun. Ah, gitu. Nah, jadi 8. Kong kalau di bidang kesehatan, umur harapan hidup, Bo. Oh. Umur harapan hidup. Sekarang di Sulawesi Utara? Nah, torang so di 70-an tahun lagi. Jadi ada di 70 ya sekarang, umur 70. 70-an, so tatamba sadiki, tinggi itu, 70-an. Masuk tinggi itu. Ya, torang berharap kok tembus 80, yo toh. Oh, lebih tinggi lagi. Supaya torang mo bersaing le deng ni Eropa-Eropa ni dia, jang cuma dorang le cuma. Nah, bale ka pendidikan ni tadi. Pendidikan ni, Biombo. Selama ini torang mengukur dengan indeks pembangunan manusia. Torang ternyata baru sadar, Bo. Ore. Nah, ta suka le mo kase sosialisasi ni dia, Bo. Coba. Karena ternyata, Bo, torang pe pengukuran pendidikan di indeks pembangunan manusia ternyata cuma menyangkut itu formalitas pendidikan. Dia ada di sekolah atau nyanda, toh umur bagini da basekolah atau nyanda. Kong depe bangunan sekolah cukup nda untuk anak-anak yang umur sekolah mo pigi maso sekolah. Cuma sekitar itu. Nimbole cuma mo ukur di situ dang. Nimbole. Tong musti ukur sampe dia ada dapa pengetahuan di sekolah ka nyanda. Depe bapikir, depe kemampuan bapikir. Kemampuan bapikir. Atasi persoalan. Mah. Ah, oh, maso itu. Dombo. Nah, bagaimana mo ukur itu dia? Kita lia ini Embo ni dia, so maso di, dong bilang, 21st century skills. Karena kan orang mo pi belajar supaya dia boleh mo atasi itu masalah-masalah kehidupan, toh. Do, ni dia. Ni kehidupan ni dia kok bukang cuma gampang. Nah, sekarang, Bo, di RPJPD deng RPJPN kwa. RPJPN tu negara punya dang, tu jangka panjang ni dia, nasional tu. Torang semua, torang beralih, Bo. Torang semua beralih ke dorang bilang indeks modal manusia. Nah, indeks modal manusia ni dia lebe susah, Bo. Lebe susah depe mo ukur atau lebe susah mo ukur, lebe susah mo capai karena depe ini komponen-komponen pembentuk. Tadi kan cuma ampat ada bilang pa Embo tu for IPM tu. Ini lebe banyak. Lebe banyak. Tu torang da itong-itong di sini, semua maso, Bo. Maso dia. Nah, contoh pendidikan. Bukan cuma harapan lama sekolah deng rata-rata lama sekolah. Torang so mo ukur tu yang nya pernah torang ja lia bae-bae sekarang. Apa itu? Tu Embo da bilang tadi, literasi, numerasi, dan ilmu pengetahuan sains. Ukur bagaimana dia? Ah, ini berat jadi. Pak Dokter pasti ada depe rumus-rumus toh itu dia. Ini literasi, numerasi, dan sains ini dorang ja ukur melalui itu, kalau di internasional, itu ada itu organisasi dengan menggunakan itu program PISA. Nah, kalau tu nasional ni mo survei. Dorang mo turung survei, mo sensus. Oh, mo ujian. Dorang se ujian pa ni anak-anak ni dia, kong dong kumpul depe angka, kong dorang kase baku banding tu negara-negara. Nah, torang, Bo, ada di ranking di juara berapa torang ini dia? Ada, torang da mengais-ngais di bagian bawah torang, Bo, kasiang. Jadi, nyanda komang paling bawah dang, tapi ada di bawah. Iyo, di bawah. Secara global, dunia, ukuran dunia, ukuran dunia. Dan kalau di ukuran nasional torang pe provinsi le, nya bagus-bagus amat. Aduh. Torang itu masih di sekitar level 20-an dari 38 provinsi, kalau nggak salah. 20 berapa gitu, sekitar-sekitar situ. Jadi torang le musti bagerak ini, Mbo. Musti gerak bersama torang ni dia. Untuk torang mo bantu ni literasi, numerasi, dan sainsnya. Nah, dorang ja ukur dari mana? Ja ujian. Ujian. Iyo, ja ujian dorang. Tu sekolah-sekolah ja ujian. Nah, so itu torang memang musti siapkan bae-bae torang pe anak-anak ni dia. Jang cuma se maso sekolah, tapi musti didik dan bina dorang. Supaya dorang ada kuat literasi, kuat numerasi, dan kuat sains. Kong depe target le so musti, so mulai dapa tako ni dia. Melayang-layang depe target. Karena itu tu RPJPN ni dia, depe spirit, depe semangat, dan depe roh itu, so bukang lagi tu berkembang secara alamiah, reformasi, so laeng, Bo. Ore. Torang so pake transformasi. Transformasi berarti so mo bapinda dari mana ka mana ini dia? Dari mana ka mana. Jadi depe gambar, Mbo, bukang reformasi biasa. Tapi depe gambar bukang rupa kereta api atau orang bajalang. Dia bapinda. Memang bapinda. Dia pe gambar itu menggunakan gambar kupu-kupu. Berubah bentuk to. Nah, transformasi itu depe nama. Dari ulat, kang. Ulat, ulat kepompong. Ah, bayangkan itu, Mbo. Jadi dia, torang mo bertransformasi, Mbo. Dari Indonesia yang mengulat, provinsi yang mengulat, kong torang mo babungkus dulu, Mbo. Torang mo babungkus to, menjadi kapompong, kong torang mo bangkit bagaikan seekor kupu-kupu. Kaluar depe pila-pila, odo gaga dia terbang tinggi. Kong terbang tinggi. Jangan kaluar pila-pila kong nya terbang. Susah juga. Kaluar kong terbang. Itu dia. Jadi tu target-target memang melayang-layang, Mbo. Dapa taku. Nah, jadi musti karja abis di dia torang, Mbo. So itu kita sanang. Embo mo bergabung lewat ni Embo pe kontribusi batanya. Kong torang sosialisasi. Kong Embo pe tampa ni dia gaga, jadi rupa sumber pengetahuan ni dia, Mbo. Ore, nanti Pak Dokter datang-datang ulang di sini, eh? Aduh, tergantung, Mbo. Ini kopi ni dia, tergantung ni dia. Kopi tetap ada. Aduh, mantap, Mbo. Kita senang sekali, Mbo. Ore. Ah, ini supaya lebe mantap lagi, rupa torang seruput lagi ni dia. Aduh, boleh juga. Aduh, Mbo. Memang gaga. Memang surga, Mbo, surga. Pak Dokter, Embo mo suka mo tanya ulang ini dia tu, ja kase baku lomba dang ini kabupaten-kabupaten ini. Oh, iyo, penting. Mo atasi dorang pe kesehatan, itu stunting, mo kase atasi tu, apa, pendidikan, mo kase maju tu pendidikan. Nah, Embo pernah dapa baca ko ada tu di kabupaten mana sto itu dia. Itu dia riki sampe bakalae dorang riki tu di sana karena dapa bilang kabupaten paling bodoh karena depe pendidikan, depe capaian indeks pendidikan atau apa itu dia. Nah, gara-gara stunting di dia. Mungkin so berubah, so nae sto dorang pe apa skarang pe. So ada data baru kata to. Data baru di tahun 2023 so kaluar berbasis itu SKI. Ah, nah, ni SKI ini dia so mengeluarkan data kata to. Nah, so ada yang tu ada perubahan-perubahan. Ada yang dulu paling rendah so nae ulang, ada yang dulu kadua rendah so bale lagi. Nah, tu bagitu. Cuma memang ini cuma survei, Mbo. Oh, survei. Nah, tau jo, survei tetap ada margin error juga, to, katu. Nah, sudah jadi terbuka dengan tu margin error, mar setidak-tidak ini gambaran, to, kase gambar dang torang pe kinerja so bagimana, to. Ada juga yang nae, ada yang so kurang skali. Oh, nah, skarang ada dua. Iyo, ada dua termasuk satu kota, satu kota, dia so mencapai itu target 14%. Dia so tembus 10%. Oh. Ada dua yang 10% skarang. 10% depe peningkatan. Ada, iyo, so depe capaian. Capaian 2023. Jadi tu waktu torang 2022, cuma satu kota. Nda usah sebut-sebut, eh. Oh. Cuma satu kota yang sampe di 11%. Oh. Nah, skarang torang pe provinsi so dua tu capai target. Mar tu laeng memang masih melayang-layang di atas target, no. Ah, musti kerja banya. Nah, kalu pendidikan? Itu pendidikan ni dia. Nah, pendidikan memang torang masih bacakar ni dia. Oh, masih. Karena itu masalah yang tu tadi bilang tadi dang tu literasi, numerasi, dan sains ni dia masih jadi torang pe problem. Torang musti bergerak. Itu merata di semua kabupaten kota. Oh. Torang musti bergerak. Nah, depe masalah kwa, karena dulu ini kan belum dijadikan ukuran dulu. Ore, belum jaga ukur-ukur. Ya, cuma rata-rata lama sekolah deng harapan lama sekolah. Walaupun sebenarnya ni Dinas Pendidikan melalui dorang pe rapor sekolah, dengan itu BPMP, nah, harusnya so dapa lia di situ. Dorang so ada. Mar baru skarang torang mo gunakan tu data tu dia untuk perencanaan. Ore. Ore. Nah, berarti ada berguna juga ini ja kase baku lomba ini. Ja bakase lomba, penting. Kabupaten kota ini dia, kang. Betul. Kong katu sekaligus torang pe kesempatan untuk, karena ini provinsi, Dia kan nyanda karja sandiri, nya ada orang dia. Ore. Nda, depe pendudukan di kabupaten kota katu to. Kabupaten kota yang urus akang deng depe cerita itu. Jadi, torang le katu musti kase apresiasi bagi yang baik dan sedikit memberikan, ya, lecutan untuk yang belum bergerak. Sekarang, kalu torang mo lia ini dia, berarti kan ini, dorang bilang, depe, apa, depe instansi-instansi itu dia. Oh. Ah, itu lagi musti, apa, dorang bilang musti ada depe perubahan dari tu kebiasaan-kebiasaan lama. Aduh. Embo dapa baca kok di berita ini ada program reformasi birokrasi. Ah, gaga skali. Pasti Pak Dokter boleh mo jelaskan ini, depe kaitan deng ini samua torang ada bicara. Kiapa kong sampe ada itu reformasi birokrasi? Kong sekarang so pake fam lagi, reformasi birokrasi tematik. Ada depe fam tematik. Embo dapa baca. Tematik ini. Embo dapa baca. Bukan main embo. Salah satunya ada tu, itu stunting itu dia ada masuk di tematik itu dia. Nah, siap, siap. Itu penurunan stunting itu. Coba Pak Dokter jelaskan. Ini reformasi birokrasi. Ore. Bukan cuma slogan. Oh, bukan cuma dorang bilang cuma mulu. Mulu. Cuma lain di bibir, lain di hati. Ah, itu kok tu bahaya skali tu, depe gap jauh skali tu. Ah. Jadi musti nyata. Ah, coba Pak Dokter jelaskan. Depe nyata ini, Mbo, sampe ada ukuran. Ore. Depe ukuran itu disebut indeks reformasi birokrasi. Birokrasi, ah. Nah, depe sederhana ni dia, Mbo, eh. Sederhana kok tu reformasi birokrasi ni dia. Torang cuma mo beking torang pe reformasi ni dia berprinsip transparan, Ore. to, dan dia punya pergerakan, to, depe pergerakan birokrasi maksudnya, to, dikembalikan ke muruahnya atau marwahnya. Ore, depe hakikatnya dorang bilang, depe hakikat. Iya. Jadi itu birokrasi seharusnya kan apa? Memperlancar, membuat semua jadi terang. Itu kan tu muruah dari sebuah birokrasi. Ah, itu kan tu. Dan torang musti kembalikan tu birokrasi ka sana. Kong ni dia ni, Mbo. Ore. Ni reformasi birokrasi ni dia tu paling penting, Mbo. Ore. Ini torang musti bukan cuma dengar. Kalau boleh tanang bae-bae di hati. Ore. Karena tu birokrasi musti berbasis meritokrasi. Ah, apa itu dia? Tu, sisi Pak Dokter musti jelaskan sadiki itu dia. Jadi katu tu orang yang memang mampu dan berjasa, dan memang punya kualitas. Ore. Taruh di situ, di tempat yang tepat. Iya. Supaya katu apa yang terjadi? The right man on the right place. On the right time. Di waktu yang tepat juga. Ore. Supaya katu, baca itu. Supaya dang torang pe pergerakan memang cepat. Torang sekarang so maju bergerak. Ore. Maju bergerak. Nanti kemudian torang berharap memang torang pe pergerakan ni dia, karena ni RPJPN kok, bukan torang pe mau. Oh, ada ukuran. RPJPN, iya, dorang mau ukur. RPJPN meminta torang untuk nyanda cuma bajalang, nyanda cuma balari, Ore. Nyanda cuma balompa, Ore. Mar berubah wujud. Ore. Toh? Transformasi. Bertransformasi. Ore, ore. Itu, Mbo. Embo so mangarti deng. Itu, Mbo. Embo mo kase mangarti lagi pa Om Nyong. Om Nyong. Iyo, ki, aduh. Ini Om Nyong, kong kita yang berdoa komang Om Nyong ni dia, wah, tahun depan so nyanda komang ni Om Nyong. Keluar dari garis kemiskinan. So musti keluar dari 725 ni, 7,25 ni, Om. Ore. Jadi dari samua ini yang torang so bicarakan, kira-kira, Pak Dokter, kan kalu mo jelaskan pa Om Nyong sudah, paling dia so mangarti. Tapi apa lagi yang musti, dalam hal ini, Pak Dokter musti kawal istilahnya, yang masih kurang di torang pe birokrasi tadi, kalu torang bicara. Sekarang so ada depe rumus itu, reformasi birokrasi, so pake fam tematik, dia berarti kan rumus itu dia. Musti tingkatkan ini, tingkatkan itu, termasuk ada investasi di situ, yang dapa baca. Samua. Nah, siap nda sekarang ini torang pe, dan harus siap memang to torang pe birokrasi untuk lebe bagus dorang pe pelayanan publik to, dorang bilang. Nah, apa kira-kira yang musti torang mo ingatkan, torang mo kase inga pa torang pe birokrasi ini? Kamaing ni, Mbo, dia supaya ganap. Dia so sontong samua sampe pelayanan publik ini. Aduh, mantap skali. Mar, Mbo, betul skali tu kan ada bilang. Betul skali. Torang maju di satu sektor, Ore. Torang bergerak. Ore. Torang maju di dua sektor, torang berlari, Mbo. Aduh, kak. Mar torang musti maju di semua sektor, supaya menyeluruh, supaya torang berubah wujud, bertransformasi. Toh, itu torang pe harapan, Mbo. Nah, tu Embo da tanya ni dia, apa tu torang mo kembangkan? Masih banya, Mbo. Masih banyak ruang-ruang gerak yang perlu torang isi. Misalnya kemiskinan. Kemiskinan itu torang musti berprinsip kalau boleh, kalau data so lebe tajam to, torang kan sementara bausaha untuk memurnikan data. Tapi kalau data semakin tajam, torang mo pake istilah ini dia, Bu. Jadi itu sama dengan one man, one shot, one bullet, one target, one down. Aduh, kaget sekali tuh. One, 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 one. Nah, jadi dia sama dengan begini. Satu orang, satu peluru, satu target, satu tembakan, langsung hilang. Bagitu. Jang so cura banya sama dengan senjata mesin. Ambor, depe so ambor. Pop, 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 pop. Cuma daong yang kalar, cuma, aduh. Cuma daong yang ta Om Nyong nya kenal terus, iya to? Om Nyong ndak pernah jadi sasaran. Nah, itu no depe fungsi. Jadi kemiskinan musti data yang memang benar-benar murni supaya torang tepat sasaran. Kong tu torang mo kase peluru yang tepat. Kalau salah peluru le salah. Biar orang so tepat, so tepat sasaran. Mar kalau salah kase peluru, salah le dia, Mbo. Itu no torang tu pake torang pe istilah asas kemanfaatan. Jadi tu peluru harus bermanfaat. Bermanfaat. Kase kaluar, kase tembak. Iyo. Musti kena sasaran. Contoh misalnya, itu orang yang so mampu tu dia to. Torang nya perlu tambah bantuan sosial pa dia. Pindah lagi pa orang lain. Iyo, pindah bantuan sosial pa orang yang Om Nyong misalnya to, dia katu to. Mar tu orang yang tu tada cerita tadi tu so mampu punya profesi cuma karena salah asuhan pa depe anak stunting, berarti dia kase laeng. Kase pendidikan, mengasuh dan lain-lain. Itu no. Jadi, nah, ini tu penting. Samua torang pe cerita ni dia, mo mantan ni dia, mo mantan ni dia. Kalau. Tadi, oh, Nah, itu kalau. Nah, ini to, kalau. Jika torang, if you fail to plan, ini kata-kata Salah merencanakan. Nah, if you fail to plan, you plan to fail. Jadi kalau torang gagal merencanakan secara strategis, Mbo, Maka? Maka torang so merencanakan tong pe kegagalan. Karena itu tu musti biking bae-bae ini perencanaan supaya torang boleh sesuai target bergerak. Itu untuk siapa saja di seluruh kabupaten kota, di seluruh provinsi, dan termasuk negara. Torang musti berbasis perencanaan yang teknokratis, birokratis, dan terlalu sedikit politis. Nah, boleh masuk dan karena, wah, mar tetap teknokratis, birokratis, mar jang banya itu. Karena mau tidak mau itu musti dilaksanakan to. Ni sosial kemasyarakatan musti ada tu politik. Sama deng tu torang mau maju sekarang. To, mau semua begitu. Begitu. Jadi, if you fail to plan, you plan to fail. Berarti depe perencanaan, jangan merencanakan untuk gagal. Gagal, kita merencanakan supaya besok torang mau gagal. Oh, jangan. Torang merencanakan untuk bertransformasi. Ah, gitu. Itu tu gaga. Pak Dokter, so gaga skali torang bacerita ini. Terima kasih banyak. Mudah-mudahan Embo mampu mo jelaskan pa Oh, jelas. Pa Om Nyong to, Om Nyong, tamang dengan tamang-tamang yang lain. Siap. Dengan berikut-berikut, torang bale, Pak Dokter bale ulang di sini, torang boleh bacerita dengan yang so lebe meningkat itu, tu tadi torang da bicara-bicara tu indeks, tu angka, tu itu depe, Siap, siap. To, depe ukuran-ukuran tadi so nae to, itu torang pe harapan samua to. Memang, itu pertemuan, torang pe perjumpaan berikutnya. Berikutnya. Siap, siap, Mo. Tinggal sein. Tinggal sein. Gitu.